sharply, I don say we wan discuss travel insurance. Every time, you know say by this time before, you say no be this corona wahala wey come show June, July, August, na time wey a lot of people dey move from country to country, from Naija to UK, America, Canada, Europe to go do vacation. As some dey go there, some dey come here, some dey go other places, up and down, including children, so that make dem just go get good time. So na family trip. But wetin we wan touch light, even corona dey or e no dey, so at least vaccine don come. Some don take the first jab, some don take the second jab. Third jab dey, those wey dey take am, dem know their self. Okay, third jab no dey, first and second. Some don complete the first and second, some don take the first one. So dem get confidence, dem get, or as long as say dem dey do the normal protocols. If you reach where you dey travel go, if dem say you go need to quarantine for 5 days abi 6 days before you begin start your summer groove, you go need to follow all those protocols. But as long as you follow all those things, you fit go anywhere, you fit do your normal summer vacation. But wetin we dey talk say, as you dey plan to travel, travel insurance dey very, very important. I know say most time when some of us dey plan to travel, na we no dey too reason all those things. But as we dey always talk on top the show, insurance dey about say something wey you no plan for, e just happen unexpected. And if e happen like that, that unexpected, e don involve say money go dey involved. Either you go lose money or person, something wey you no plan for, e no dey pleasant happen. Na wetin insurance dey always dey about, so that if anything unpleasant happen, you no plan for am, e don happen, e don happen. But you no go just sit down dey cry, "Hey, ẹ gbà mí o, hey, ẹ gbà mí o, kìíní ti ṣẹlẹ̀ sí mi, it has happened to me o." No, na the reason why insurance dey very, very important. So if anything wey you no plan for, even though e dey unexpected and e dey unpleasant, e no good for body, e no good for ear, but you go still get consolation say, "Oh, this insurance wey I do, e go fit take care of this thing." So travel insurance basically na for people wey e dey go on vacation, tourist, summer, you dey comot for your country go, no be say you dey live for that place permanently, you dey go there for vacation, you dey go there for short stay, go enjoy there, do one or two things before you come back to your own base. So travel insurance, most time, the basic things wey e dey cover, e dey cover trip cancellation. That's number one. Okay, you don plan the trip, you don dey plan am, plan am since, you don buy ticket, gbagam, something just happen, trip have cancel, don cancel the trip. The money wey you take buy the ticket, no be say you thief the money. And you know say some of us, those of us wey dey travel, you know say like this period now, as I talk, if say no be this koro wey some people still dey fear, in fact, from April, ticket price go don go like times three. Dem go always put money because na the time wey a lot of movement dey go all over the world. No be just this thing wey I dey talk, no be say Nigerian thing o, all over the world, summer period, ticket price dey always go up because movement dey dey. As those wey hear big English go say supply and demand. So demand during summer, e dey dey high, so ticket dey dey very, very expensive. So imagine say you don buy ticket, even maybe economy, don buy economy, 800,000 abi 1 million. That one, the 800,000 wey I call now, you know say na the time wey dollar still, because all this ticket wey we dey buy that time, na as dollar be, you go take buy ticket. So imagine it now, wey dollar na how much? Na almost 500. You come use am buy one ticket, maybe economy na return, you don spend like 1.5 million. I just put am like that, e fit pass. Or even those one wey na during wey dem wan travel, dem wan show say dem be big boy. Let me just enjoy my life. This life I come is only one life. I don't have more than this life. As I wan travel now, let me just even buy business class. Let me close my eye and buy it. Come don go arrange business class ticket of like, with this dollar na 500, like 2.8. You don buy am keep. Then all of a sudden something happen, you cancel the trip. So that ticket, you go say you go use am another time, abi? Okay, but you know say dem go still penalize you. So some of those things na wetin travel insurance dey useful for. Then again, e dey also cover, okay, you don plan to travel, everything don set. E fit be say you don even reach where you dey go so. Dem no dey call for sickness na, as sickness no dey write letter. You begin sick there. Maybe you wan come back, the day wey you wan come back now, you sick. Or the day wey you wan go, you fall sick. Who go take care of those things? Me wey I dey talk, I don travel before. This thing don tey, like whether 2009 abi 2010. Na so I go Dubai that time. Na only me go o. I don spend like 2-3 days o. All of a sudden, the fourth day, na so for my hotel room, whether I don waka waka, whether na the sun even affect me, I no know. Na so I begin sick. And true true, make I no lie, that time na only because if I dey go Europe, you know say some Schengen countries, e dey important, you must go with your health insurance. But other, if I dey go UK, nothing concern me on that one. I just carry my bag, I don go. But that Dubai trip, e come really open my eye. And most time na those wey don dey follow me for this program know say I dey always talk my truth on top wetin insurance dey do sef, wetin don happen to me. Na so I begin sick. All my body dey pain me, dey hot. I no fit go hospital. Nowhere wey I fit go. I just dey there. Small time, I come go look for pharmacy wey near me. Wetin I no dey like to dey do, all those self medication, I really no like am. If I dey Nigeria, I dey hardly do that. Say something dey do me, I go rather go hospital, because part of wetin your travel insurance dey cover na medical. If you need to, say emergency, sickness happen, you go need to go for medical attention. Your travel insurance get that medical attention. You go go there, access medical care for where that country wey you dey, dem go treat you. You no need to pay from your pocket. Na the beauty of insurance be that, you no need to pay. But na wetin if you get travel insurance, as I talk, medical e dey inside for medical care in case wey you sick, wey you fall sick. And the reason be say a lot of people dey really no understand say most insurance companies for Nigeria here wey dey sell those travel insurance wey health insurance dey inside, dem dey do am in partnership with other insurance companies abroad. Meaning say if you buy the typical travel insurance or health insurance for Nigeria here, if you go America or you go UK or you go Schengen, something happen to you. Sometimes those of una wey don buy, you go see say dem go say your medical cover, e dey up to the limit of 30,000 euro for in some cases, for some of the companies, their policy up to 30,000 euro. Mean say as you dey go and you get that policy, if you sick for that place and dem admit you for hospital, dem treat you, up to 30,000 euro na be the like claim wey you go fit collect on top that policy, on top that medical policy wey dey inside. So e no necessarily mean say because that policy, you go see telephone number in case of emergency, in case of any situation, the telephone number wey you go call, e don already dey there. So if you dey strange place, if you dey another country and something happen, you get your travel insurance. As I don talk, medical dey under, so you go take care of all those medical expenses wey you no plan for. Na wetin insurance dey for. Na wetin, no be say you plan am say, oh, as I dey go so, I go sick there so that I go go oyinbo hospital. Insurance people sef, dem go know. No be say you don get the sickness for body o, you come hide am, you no talk. As you just reach there now, you say, ah, this one na opportunity, make I come sleep. Tell dem say the thing just na as I dey here now wey e start, dem go know. So but any sickness wey na emergency situation, e happen, you go there, go access medical care. Apart from say person sick, we dey always look all these things say e dey far, e no fit happen, e no fit happen, but e dey happen every time. You fit dey house, you just dey waka for staircase, you miss your step, you fall, you leg don swell up. No be say you don injure be that? Na the same thing, as e dey take happen by mistake for house wey you dey Nigeria here, you fit travel go another man country now, you dey there dey do vacation, you no know, something happen, you go fall, you break leg there, and you dey vacation, you don injure, how you go manage? Who go take care of you? Oga, sister, make you bone know say, oh, my sister dey that place, my brother dey that place. Although some dey do like that, but no be every time wey every country wey you wan travel go na your relative must dey there before you go there. So you fit be like me wey you no dey like to inconvenience people, because you don already plan your vacation wey you dey go. I no plan am because of say I wan go my sister house, or I wan go my friend house, or I wan go my cousin place go dey stay. If you don plan your trip, you no plan to go visit your aunty or your uncle, you don already save towards the trip for a long time, you come go, you go sustain injury. Na part of the things wey your travel insurance go take care of. The medical aspect of it go take care of that one. So you go find out say you no need to disrupt anybody arrangement or their own plan. Oh, I don wound o, I no fit waka again, come carry me go hospital, come do this one, come do this one. Maybe the people sef wey you go stay with, dem sef, dem no get health insurance of their own. So how you wan take cover? You wan make dem bring money from their own pocket come dey treat you, say you comot from Naija come that country, come do your own holiday, you wan come use your own reggae take spoil their own blues. You know say no be better thing. So e dey very, very important, as you dey plan trip to travel, make sure say the number one thing sef wey you go carry na your travel insurance. Now, another aspect wey travel insurance dey cover be say your personal belongings. Sometimes, e get one time wey we go on one trip, no be me e happen to, but people wey we go as a group, like exchange program. Na so one man o, e suitcase wey pack all him shirt, corporate shirt of business trip, na so we no know as the thing take happen. E reach hotel, e bag did not come, e bag did not come to the hotel. Only him na waka come hotel, we no see bag. As the bag e don lost, e no even fit understand how the thing take pass. But the tori be say all him fine fine shirt, all him suit, all him shoe, everything dey inside that bus. E remain only the one na the jacket wey he wear take enter plane, na im remain with am. The thing be say no be the airline fault, because he carry the luggage check out from airport, he carry am enter the bus wey dem provide. No be airline provide bus, no be hotel provide bus, na the people wey organize, like, the tour for us, na dem provide the bus. As he reach there, na dem no see bus. Like play, like play, dem no see him luggage. But the following day, he need like 2-3 days, he gat to survive, because as I talk, na business trip wey you no fit wear only one one cloth. But you see say that arrangement, dem later finally find out say na mix up between the first hotel wey dem go drop some other people, na there dem do the mistake. Person wey dey that hotel, na him carry the man own luggage. Dem come bring, he carry the man own, carry him own sha. Sha mistake happen. But like 2-3 days, the guy, because of the nature of the trip wey we go for, na serious training program, so he no even get time to go dey go do that wahala say he wan go dey find him luggage wey the business, the trip wey he pay plenty money for, e dey ground. Early morning you don go for lecture, when you fit till evening, so you no even get time. So the only thing wey he need, wey he do that day, that hotel wey he stay, dem get like stores around. He need to go there, just find shirt, find this one, emergency buying. But na wetin travel insurance, if your personal belonging come lost, na you lose am, no be airline lose am. Where if you no get money, na part of the thing wey the financial loss wey you don suffer, wey the travel insurance sef go help you take care of, because you don lose those things. Maybe let's say no be even clothes, your laptop, your phone, things like that, you don lose them. To replace them no dey easy like that na, because na money you take buy am. So na part of the things wey your standard travel insurance dey take care of. Okay, now I still talk before say most time, but for this koro, at times wey some of us parents dey travel, we dey travel with our children. Your travel insurance too go arrange am in such a way say e fit be say as you travel, maybe no be papa sick or no be mama, e fit be say na the children or one of them na im come fall sick. You go need to also take them to hospital so that they go access medical care. Na some of those basic things wey travel insurance dey cover. Now make I talk something for travel insurance. Most time, the standard travel insurance, e no dey cover pregnancy. You dey pregnant and you wan travel, you know say most even airlines sef, dem dey always insist you go bring letter from your doctor. Dem go make sure say, because a pregnant lady or pregnant woman, e dey very, very delicate. Make I no say delicate, na oyibo too strong. E dey very delicate. Okay, so as I dey talk before, the standard travel insurance, e no dey cover pregnancy. But that one no mean say because you dey pregnant and you wan travel and you wan buy insurance, say you no go fit. You go need to sit down with your insurance broker. I wan travel, this is my condition, I am a pregnancy someone, how can we arrange it? I dey always talk, insurance, as far as you ready to pay the premium, cover go always dey for you. They can either expand the cover. If you wan make dem reduce the policy cover, dem go reduce am. If you wan make dem expand am, dem expand am. Na so insurance dey for. So you fit, yeah, e no mean say you no fit travel. Then your travel insurance again, e dey also cover, say, like, your damage property or damage or even stolen, your stolen goods. A lot of us wey e dey into business, e dey travel go bring goods come, most time dem no dey even care about this travel insurance, and e dey very, very important. So because dem no dey care, dem no take am serious as something important, most time you go send goods, you don pack the goods inside plane, you carry am come, you reach here for airport there, you know how many times your load, the airport dey carry am, dem drop am in between, from make dem carry am from inside the plane reach that conveyor belt wey you go collect am, the goods have miss. At times the bag, they have tear it open. Yeah, those wey don happen to dem know wetin I dey talk about. They have tear the bag o. This one now no be airline fault. One time wey I travel, na so the woman, she even use padlock lock the bag. The key to the padlock dey her hand. Dem still, the rat, airport rat, dem still open the bag. So she dey look her padlock, the key dey her hand, dey look the bag wey dem don open, remove some of the valuables wey dey inside the bag, dem don remove am. That kind one, airline no fit pay you. The reason be say dem carry the things, as you take check am in your bag, check am in, dem carry am reach your country like that. Na between where dem remove your bag, how many wey you don speak English finish, airline go say dem no dey liable, say no be dem open, dem no open your bag, na people wey dey work for here, na dem open bag, so dem no fit pay. You go drag, drag, una go drag, drag. When you tire ma sef, you go keep quiet. So na part of some of these things wey your standard travel insurance dey always take care of. We dey always dey think for Nigeria here say, "Ah, I no need am, I no need am." Na wetin all these oyinbo people take pass us. I know say oyinbo better pass us o, because tomorrow now dem go say, hey, my friend wey dey listen go say you have a colonial mentality. Some of the things wey dem dey arrange to take make sure say dem no lose money unnecessarily, because all this travel insurance, health insurance, you wan travel, na to protect you against financial loss. Travel, vacation, all those things wey dem don dey plan am, dem too, dem don dey plan all this travel insurance, health insurance, this insurance, this insurance, in case even their own, as little as, let's say, camera wey dem take dey snap picture, those small small camera, if e lost, dem travel, e lost, oyibo, their insurance go take care of am, because everything na dem go cover for their own. Dem go make sure say dem don arrange am. Na so e be. As we dey progress, no be just say we dey do Instagram or we dey do Twitter until dem pursue us. So make we sef dey learn all those things, and dem dey take live their life, dey make sure say everything dey go serere werere. Make we sef also dey copy am. No forget to follow me on top Instagram, insurance_madam. Make you get better better day. Na bye bye.